Умра вӑрӑм канмалли кунсем. Уявсене республикӑра пурӑнакансем тухӑҫлӑ та усӑллӑ ирттерчӗр тесе Чӑваш Енри культура учрежденийӗсем пысӑк программа хатӗрлеҫҫӗ. Пушкин картти проектпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксене ҫу уйӑхӗнче музейсемпе театрсене, библиотекӑсене ҫитсе курма сӗнеҫҫӗ. Яш-кӗрӗме культурӑпа ҫывӑхрах пулма пулӑшакан программа Чӑваш Енре пӗлтӗр авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӑна ҫамрӑксем хапӑлласа йышӑннине ҫирӗплетсех калама пулать. Паянхи куна 256 пин билет Пушкинский карттӑпа республикӑра сутнӑ. Вӑл лайӑх кӑтарту. Эпир 21-мӗш ҫул вӗҫӗнчех Раҫҫей шайӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта пыраттӑмӑрччӗ ҫак кӑтартупа. Унсӑр пуҫне кашни регионта ҫамрӑксен шучӗ тӗрлӗрен. Сӑмахран каласан, Мускав хулинче пӗр миллион пурӑнать ҫамрӑк ҫын 14 ҫултан пуҫласа 22 ҫула ҫитиччен. Республикӑра паянхи кун тӗлне 63 пин хӗрпе каччӑ Пушкин карттиллӗ пулнӑ. Ку вӑл мӗнпур ҫамрӑкӑн ҫурри. Ытларахӑшӗ шкул ачисем. Ӗҫлемелӗх пур. Апла пулин те проект хута кайнӑранпа яш-кӗрӗм театр, музей еннелле ытларах туртӑнни сисӗнет. Ҫамрӑксен театрӗ, сӑмах май, ҫак хушӑра 17 800 ҫамрӑка йышӑннӑ. Вӗсенчен 2000 хӗрпе каччӑ кинона килнӗ. Ыттисем тӗрлӗ спектакль курма. 10 000 куракана актерсем театрта кӗтсе илнӗ пулсан, 6000 яхӑн ҫамрӑк патне хӑйсем ҫитнӗ. Пӗр пытармасӑрах калама пулать, Шинель спектакле 3000 яхӑн ҫын килсе курчӗҫ. Тата спектакле Алый парусана килсе курчӗҫ ӗнтӗ, Метель спектакле килсе кураҫҫӗ. Вӗсем хушшинчех чӑваш пьесисене те, чӑваш спектакльсене килсе курни питӗ савӑнтарать. Ку ӗнтӗ вӑл Юхма Мишши ҫырнӑ Куккук куҫҫулӗ спектакльне чӑнах та ҫамрӑксем юратрӗҫ, килсех кураҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек проект пурри вӑл ҫав тери савӑнтарать. Ҫу уйӑхӗнчи канмалли кунсенче те Пушкин карттипе усӑ курма май пур. Ҫамрӑксен театрӗнчи кинозалра вара Ҫӗнтерӳ темипе ҫыхӑннӑ фильмсемпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Сӑмах май, Раҫҫейӗпех ӗҫлекен карттӑри 5000 укҫаран 3000-не музейсемпе театрсенче, ыттине кино курса тӑкаклама пулать. Малтанах проекта республикӑри 12 учреждени хутшӑннӑ пулсан, халӗ 71-ре. Суйламалӑх пур. Чӑваш академи драма театрӗнче те ку меслетпе ӑнӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн театрта ҫак Пушкин картти пуҫарса янӑранпа театрта 16 000 ҫын таран ҫамрӑксем пулса курчӗҫ, тӗрлӗ-тӗрлӗ спектакльсем курчӗҫ. Халӗ те май уйӑхӗнчи уявсем хушшинче пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулаҫҫӗ. Ҫав мероприятисем хушшинчех виҫӗ спектакль. Ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче нумай пулмасть куракан умне тухнӑ Айӑпсӑр чун постановкӑна ҫитсе курма йыхравлаҫҫӗ. Пиллӗкмӗшӗнче Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ Мунча кунӗ драма. Улттӑмӗшӗнче Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ Инкеклӗ телей спектакль пулать. Республикӑри библиотекӑсен алӑкӗсем те ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче уяв кунӗсене кура мар уҫӑ пулӗҫ. Вулавӑшсенче вӑйӑсем, викторинӑсем ирттерме палӑртнӑ. Музейсенче халӗ ӗҫлекен экспозицисемсӗр пуҫне ҫӗннисем те уҫӑлӗҫ. Ӳнер музейӗн пӗр залне халӗ Насекин художник ӗҫӗсем йышӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне халалланӑ курав та хӑйне евӗрлӗ. Эпир тӑшмана ҫӗнтерме пултартӑмӑр ятлӑ курав. Вӑл Ҫӗнтерӳ кунне ятне халалланӑ курав тоже. Вӑл курав пирӗн шутпа питӗ уйрӑлса тӑрать. Вӑл питӗ вӑйлӑ курав. Ку картинсене, графика картинисене пирӗн пата килекен ҫынсем пӗрремӗш хут кураҫҫӗ. Раҫҫей шайпе вот унта вӗсем мӗн 14 республика Совет Союзӗнче 14 республика кӗнӗ ҫӗршывсенчен. Унта узбек ӳнерҫисем, Латви ӳнерҫисем, Украинӑран. Вот мӗн мӗнле ҫӗр пирӗн федерацинче пулнӑ ҫав халӑхсем, ҫав федерацинчен пуҫтарӑннӑ ӳнерҫӗсен картинисем. Пушкин карттипе кӗме ирӗк паракан мероприятисен программипе культура учрежденийӗсен сайчӗсенче тӗплӗнрех паллашма май пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.